ama kuona ngoa kare paro mom twara yin itie keda mohi tieni ngatoro tia wuoti tiene nono ento tia poyo ba yin itie chamo deka ruom mere piny ento ngatoro pe kede ginoro me achama atwali kuoni perom puo ba pigina noka me tie kede nono iteweko para ame pe mi agam kaburu dang tie kede od buru kuo dang tie komi kai paro gina racha jo timi komi ngeni jo kene uneho ko nono Obanga kwanyi kanna ayami tie ye agoro sha amano ti malo iparo ngoba kai tie paro chan jo kene tuo diogi ameo tio paro ka kwo itie paro pi ruom ngatoro tia paro ka ni kwo mere bedda tie pien aremo die mechel itie gommo chamo kuch weno kede wor ilemo ping bala jo atie kede lemo dany ento dana me tie jela mom paro magi nono ping ka ruye nen shalo mwaha me bedo kede warri kede jo tungi dok omeda meda ka chawe lohe doho nine lohe doho jabire doho duere te doko mwaki para medde ameda ikwo mere tie kisho chiri kare memiye neno cheng kamiero nen cheng miero wil kere tich atek ipoti ubal nyoy miera jo wang kome wachi tiyu tichere apire enta man kome miero beda mit itiyu pi ameshu lere awuot kanapat ichawo kene iparo ni bed alonyo ento jo akwo kere kwoka jo dang tia dwaro gi me aneha bimitu chem ame pe otiu gini pire yen kere ngat ayini bedo pien pe yot dang me chweyo dano bara yin dano dang ipe itwero me chaye keni pien pe tie ginuru ame iromo timo me yiko chwecho ba kato kita me wonere otimo kede jal jami me lobo ite bedo kede yom chuny pien pod dang iweko lobo akade par mare keni ite maro jo dushu pedang ilole dago kwori pien naha ginang atoko yini kok pi adaga joy komi ento tie ngata me jo itungi uriamo ko Pei nek dano pien mom tie gum moro ye ilobo kede polo pe luora cha dano pien chawa ba en opora karro oba mari ba yin ento en pe ochi herani chan noro dong pe abe komi kany ma ngo kara agiki mere pe na hamanda agik kau gik wo ba ye pien yin ni komi unuo pe tuero yin yi wang pigina amio kwoni tek idog tich tie jo kane uriamo gi uko ento dang tie akwo abeda te tamo ngoa jo kobi koma apara cha dushu ento anuo joni dushu ginu goba angira anen ba beda chan iwangi ento ba en loyona oba en obedo pita kere gwoka na henino atin dang dok eno ba chelle ena ye binu gwoka na ya giki pea bino paro ginoro dang pea bino paro tima ngatoro ker dang pea bino paro gia ngatoro peda bino kok pimara ngatoro pien oba mara. Thank you for watching Open Scroll TV. Please subscribe. Open Scroll TV, the evening light.